Bisongde bachi katkugen. Lekin tom·tom roenjok katnan katani chol dongja. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa videona. Da·alni kobolde ia namen aiao inmanpilgipa a·sel ba obosta ong·aniko ia somaini bako niksona ba knasona gita man·aha. Jean South Garo Hills, a·jani Baghmara areani Nilwalgre ramako jean Alto car gari aro bike ua ramako re·angmiting somaio buringoni rang·gitik mongma nina niksokpilgijagipa dal·dalbegipa mongmarang ong·katenba ua Alto car gari aro bikeko attack ka·e galanganirangko dakaha. Uandaken ua Alto car gari aro bikeara namen nosto ong·anirangko man·aha. Ian kobolo man·soani gitade mandede jenten kate jokna gita man·ahana. Indiba iano Alto car gari aro bike obosta dongpilgija uarangko nosto ka·e galanganirangko nikna gita ba knasona gita man·aha. Iani bidingo na·simangna videoni bon·kamachibara namenba agananggen, na·simang skanggipa iano adita videoni clipsrangko niangna gita man·gen. Bisongde bachi katkugen. Lekin tom·tom roenjok, video ka·esa roenjok. Katnan katani chol dongja. Bachi manchi katkugen, bi·saba donga. Ia bi·sana sanaleba bisong dakenggen. Aya, nakpile dal·dala nibo, nibo. Mongmarang jensalo sundolko ra·ano unode bisong bilongen ka·nangenga. Indiba jensalo bisong sundolko de·dogen unode bisong ka·nangja ine uina gita chinko ma·sina gita man·a. Indiba da·ode nibo bisong sundolkon de·doja. Sundolkon nakpile ka·a gunangenga. Uni gimin ripengrang ia jemangan Sibarichina border gita re·angachim na·simang simsakpabone. Ia ramram samsam ong·ja. Nakpile nio nisokgijagipa dal·gipa mongmasa nibo. Aro bang·a ia nibo. Nibo ia garinide mamungba ong·angja ine aganenga. Ia garirangkode jenten bisong watataha inede ada aganenga. Indiba ua gnigipa re·bagipa Altoming bikekosa bisong nina man·jaha. Uamangkode watgija bisong attack ka·aha. Garinide jenten joke katakon mandede mamungba ong·jokon indiba garirang bilongen nosto ong·aha, bilongen ga·chepchepaha, dokchepchepaha, bikekoba kningpile nosto ka·jok, aro manderangni bosturangko bisong gale katakon, bisongni check-up re·bakgipani lekka, X-ray ka·gipani lekkarangkon man·pila, aro bang·a bosturangkon gale katna nangaiaha. Nakpile mongma bang·a bachi mancha maiko dakkugenmo. Darangan janggi tangna, janggi tangko jokatna kene joton ka·e kataienga. Ia niboa, watan watjaenga. Indiba iamang ka·sinsin bek ka·e katna man·a. Ia nibo ia, nakpile ka·namja, dal·dala niboa. Aya, nakpile dal·dala. Anga an·tangde pa·jawaha. Uni gimin pangnan mongma bang·gipa ramako re·ode, an·ching simsake taningrangko nie re·na nanga. Jobangni gari. Ia da·o mo showroomni ra·baa. Are, ja·kui na sitaro, langsung ja·kui abina. Coba aro ngoni gari pala coba. ভিতরে ঢুকো, ভিতরে ঢুকো না। বেটা, গাড়ি ধরো না। গাড়িটা শুধু, গাড়ির ভিতরে কিছু নাই। হ্যাঁ, উল্টা করছে? হ্যাঁ, গাড়ি উল্টা আছে। Nibo. Ia Nilwagre gita gari nabenoba manijaenga. Nibo da. Bikeba donga. Uachi. Ia gita re·nabe, re·nabenoba manijaengade. Nikjok. Mandekode nikgijajok. Dongjok. Ia. Ia bike bolsa su·bu chipiljok tera. BSF-ni maba speed unoba. Gate. Ia, bikerang bon·jok. Haida. Mosang gijok. ID card আছে? Itu mangso. Uni be·enikoba, haida. Maini be·enira? Ye guru gustu na ki gustu? Na mandin ma? Na bringkora last. ID card-rang dongja? ID card-rang dong re·bagenba. Sonograph ka·gipani sa. Ha? Sonograph ka·gipani. Ye sonograph. Are bimung donggenba. Lidina. Lidina D Sira, D Sangma. X-ray ane dia. Oh, ede Lidina. D Sangma. X-ray-ni dera. Eh? Medical-si achim dera. Na, na, na. Inquiry police aibo bole. Da·o na·simang sakantian adita video-ni clips-rangko niahachim. Ia a·selba obostako niatgenchim ong·ode ian namen kenbegnigipa a·selba obosta ong·aniko ia somaini bakoba niksona ba knasona gita man·aha. Ian koboro man·soani gitade ian South Garo Hills a·jani Baghmara area-ni Nilwalgri ramako jean Alto car gari aro bike ua ramako re·angmiting somaio buringoni ram·gitik mongma ka·namgijagipa jean nina nisokpilgijagipa dal·dalbegipa mongmarang ram·gitik ong·katenba ua Alto car gari aro bike-ko nosto ka·e galanganirangko man·aha. Uandaken ia ong·a obostade ian May-ni 7 tarik 2024 jean Mongolbar salni bako attamchi bara 2 bajimangni somaio ia a·sel ong·aha. Jean South Garo Hills Baghmara area-ni Nilwalgri ramako Alto car gari aro bike ua ramako re·angmiting somaio buringoni ram·gitik mongma ong·katenba ua Alto car gari aro bike-ko nosto ka·e galangaha. Namen obostan dongjaha ua Alto car gari aro bike-ba. Na·simang sakantian adita video-ni clips-rangko nikangen rongtale ma·sina gita man·aha. Unigimin jemangan ia South Garo Hills a·jani Baghmara area-ni Nilwalgri ramako ba ja·arangchi re·engachim ba unagreba gari gorarangko salenba re·ruraengachim ua ramako sakantian name dake simsakpachina sakantikon mol·molanirangko dakatenga. Maina ian dakgiparangan batanggimin salba somairango mandeni janggiko nisi galanirangko ba unagreba mandeni nokjamrangko nosto ka·e galanirangko an·ching bang·en batanggimin salba somairango nikna gita man·a. Unigimin da·oba ian Alto car gari aro bike-ko name manchan nosto ka·e galanganirangko ia somaini bakoba niksona ba knasona gita man·aha. Da·alni kobolde iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela.